Big breaking news, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli labangso a-video pen nangpaklang ponji alamthe ke lapu helo je pini Silonijan along Rajen Timung agro atum rat aphan kepamanghuji aphan la BJP atum along pen 30 crore atangka kevan pen rat aphan kepamanghu aphan alangtum meeting dam longlo lapen labangso a-meeting along rat atum kedun an sitame tangka abang kechehang dun vek tu lapen ke latum aphan ke alam nangkekoi ri lapen vote abang kepiri pusi neli nangtum aphan pachidilo. Alangtum keklem lapen kedam abang ke la J.I. Kathar aphan kepatikukji lapen ke BJP aphan kepahai dunji aphan divide and rule akam nangkeklem si alangtum labangso meeting kebilo. Lapen ke birta karjulong ateng ke labangso a-meeting kepadoji aphan CEM along beta la alangtum ke 50 lakhs kevan-etlo pusi neli labangso abirta long. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame alanglitum ke la Karbi akhei akesung lapen ke Karbi Anglong Autonomous State longpop na pu la Autonomous State amen pen lapen ke Karbi akhei akesung keduk kelak arat atum amen pen alangtum 30 crore atangka kachojor dam, mate 30 crore atangka Karbi Anglong arat aphan kachojor dam pen alangtum labangso a-party mate labangso a-group alangtum meeting kedam ke lake CEM Tuliram Ronghang kepahai dunji aphan si alangtum kam klem pusi neli birta chinidun. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sita alangtum keklem kedam akam along abang ke nangtum alam kroidun tadi athe lake APHLC akemang keche kebi amen kangthan lapen ke longle patta kangthanji lapen ke Autonomous State lapen Sixth Schedule aputhak APHLC atum keklem kedam along kepatikukji aphan si labangso a-meeting kebi pusi neli chinidun. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame tangka abang kechehang dun tu sitame latum alam ikroi ri lapen ke a-vote abang kepiri pusi neli nangtum pachi. Lasi alangtum la Karbi Anglong khei apharman CEM Tuliram Ronghang along 30 crore pen nangkejor dam atangka pisi nangtum halabangso meeting ke nangkebi-ilo pusi nangtum chini nangpo. Athe latum ke abang ke tangka ajoine si amethang akhei aphan chejor detlo. Tangka ajoine si la alangtum ke khei kachepevirlo. Tangka ajoine si keche kebi atum aphan angsong kerunglo. Alangtum ke Bongo Sena pen RSS atum abidi langno pensi alangtum ke labangso akam keklemlo pusi rat atum chini nangpo. Neli labangso alam kethanji la-an si ingtonkoklo, kardom.